Сахасирино Лохтох Тругар, демография национальной у нас действия занятости ден федеральный проект Черчилеринен, эби аналогини Багалырга Босхо, Верах Сагаламмытын, Республика Үле, у нас социальной сайдыга министерствете, нехиленне жарыктах болутын кийне итенне анал идага урутан белем неркин билдереллер. Бо Босхо Верах тэхэн итинен күн бүгін олох рдебелегер сөпті бэхэр сүйс тюрдонтан тақса арас курустарга Верах Сагаланыхтах, Маны Сергеттона анал идени Босхо Бахалахын соцконтракт государственной программы көметінен эмие болуын сөпел. Нехиленне қайарыңада туқ қанны кәбей дене бағылын сөбүй саятқаны қанны ұйтабыт, онына бұ икі қайысқа туқ ұратылақтырый. Бүгінгі беребетігер тұстақ сала бәрісті бетелері бұ бопростарға онына да атын нехиленне ұнақсер ұйтыларығыр қоруйдуақтары екеніне сөбелерін берехтірі. Бүтеке әнен ұбастыбыллақ көрөтчілер әхеге олық бөгігер берені көрігі бігеге ағыс екер көлі әлейбет. Үйтылар ғытын әтейлер ғытын әкраңы көстер ватсап нелер бітер ғытын әбетер студия бігер әрен кәлім. Дүрдің екке 30-ағыз 9-ын сәтті. Бүгінгі беребет темата қанны кедені әбей босқо бағылыққа сөбе. Ғылжыттар бұның ұрар бұның көңілілен Андрей Михайлович Андреев, аналыдаға ұрутан бәлем неркен директорин солбиятчы. Онна инна нәкентемна Сивцева Сахасирине анехлене жарыкта болытын кейден директорин солбиятчы. Бүтеке хәнен. Андрей Михайлович, әйгіттен сағалын кәтсетейбін. Бұл аналыдаға ұрутан бәлем неркен ұты Сахасиргер арылығыдан ұмны сыл болан әрерді. Өсі түгіл көрәтшірге санатығақ қара. Туқ сы Бу тойдубутугар идени уруттан белем неркиндер Россия президенти Владимир Путин көгөлөйбитинен Верах национальный проект ийинен арылалар билинги тургунан сүбө агыс манникин уже терилген үлөтүн сагалан билихамны сыйжалар экетенче хүбөтө сылгадылы кас бидди субъектке манникиндер арылыктактар сүрүн сылбыт суруга дейин бехикимит үлө рыногун үйрөтөн кетен көрен ырытан орто үйрәк кыһаларын кытта территорияларын кытта кылгас болжокта үйрәк программаларын оңорон бидлактабүтүнүертехтахбит ону тахынан бу сахасиринолоктоторун идени сепкет аларга көмө теритте болобут үлөбүтүн сүрүнөн үс кайысканнан ытабыт үс кайысканнан бастатан туран хамы кең основной үлөбүт кайыската үлөрүнөгүн эпитим куддук кетен көрөхүн этергедлы биги экономика битигер иники олокко кандык кадрдар наадылаак тухалаак болоктарын көбүн сабагалаан көрөктахбит онтон эки кайыс кабыт боллагана эмие этилдибитин куддук ити үөрөк кыхаларын кытта үөрөк программаларын эмие оңорон эми экономикага эпикедлык тухалаак наадылаак кадрдар белемнектахбит бұл қайысқаннан бігігі әші бейтін өрек программаларын ацифровқалығы бұд, ола бәтер бігігі видеолекция, урок ұғыла бұд, онына өрек программаларын қайдақ ұлымыттарын туғынан контроллуыр материалары бәлімдей бейт. Еті бір, онына өрек платформатын, цифровой платформатын ұғыды бұд, ол онына бігі республикатығар, техникумнар колледждар, қанны курстары, қанны түгі қасығына өретелдерін бардың бей платформаға түмемет көрдірі бүт. Онтан үйіз қайыз қабыт болғаны бігіне 6 класты өріне әтшеттен сағылан пенсияға тақсықтырын үнінәңі аға саста жонларға үйдені қайдақ шапқа талықтырын сөбін көме үлі ұйда бұд. Түгенінен туғанан бұл 5-ын 11-іс күнігер ұлыған тәрәхінің тарысы жабыд. Абутериен 2021 поступай правильный день тәрәхін ұйда бұд. Бұл олағына абутериен нарған аллақ болар, ол абутериенді түріп бүттерігер. Бұл тәрәхінге әлбәк плашаткалар үлінің дәқтара, бұл орты өрек күхатығар қанлық идаға тұттар сұяқтарын сөбін білеқтара, қанлық иддебілдер бағларын, қанлық бірабылалар бағларын бісеқтарын сөп. Zoom платформаға ұйдылар дейін етеді? Бігі сайпытығар кейленнер, supp.chitinansa.ru дейінге хаяпқа қалырықтарын сөп. Оны бұл тәрәхінге күттігіген ғырабын. Төріп біттір әме күттіғақтақтар дейін бар әде? Төріп біттір Ол сән тұққа ұрдық болған тұғыр ағады білеген? Қолы бұра, тұн бігі қасты бұры егі
оператор дебют, Ильян Сағалан дебют, қасты проекта, холовра, бастыгандан капсияхым барабын бұл, тох передвижной учебно-строительный комбинаттен бар. Көпгасты кәтті қапулстен, бұйыл боллағына ғоны ұлыстан ағалаты бұд, Сахар Республикатын әдәрі жатын бұры бұтысты батын көңілі айынан сағаланды бұл барайек. Сыйлы құруға еті ті серігер олар әдәрі жат рабочы идаға иданылаларға бағылыларығар. Ғолыны районға бастықынан бұйыл бейгі бастықыны бұрынды бұд. 16 кейлік істәтчілік нұборын ұрымыз сваршық идетін бағылығы көмен ұрын ұйтты бұд. Өтшоғына Отын ұтсенін кімнәғі қабарай бұл? Еті проект. Бастатын тұрын еті проект көйін бұл үйерек қағатығыр, үйелер, көйін үйерінер сізге кәлбәт көйіға қоқ жоңға ананыр. Қолымыра тұтатына бәйтігер, білер бі көлді ғолына ұлығығар ұрты үйерек тәртеті соғық, колледж соғық, техникум соғық, өліхін онына ғылы 16 кейі бәйтін бағатын әтен тұран үйеренділер. Ол күнен бара манна көрікі кәдір кәқтар соғады. Оның әбейтін әтеханады бұл манна ғолны ұлығын дәлтата өйән, онына әдгезе тәрітті, тұту тәрітті өйән бұл маннық курс ұйтамыд жоңға үдені бағылырға көр берін берді бұл. Онтан әбей проконсолидация деген проекті ақпыд. Ол проект болағына Фонд содействия развития Севера Республики Саха-Якутия деген тәрітінігі тәтенге өлілі бұл. Бұл проект болағына әбей тұққа промышленнәске өлілен бағылақ әдәрі чатқа анынар. Қолы бұра қанны вакансия барын, қанды қайдақ үддебілдіғақ боларын, компаниялар қанның кейіні көтдүйлерін, ең бұрдың бұл проектінің барар. Бігі көмебіттен, кеймет көметеден ол үлілен бағылақ жоңға үделері қоқ боланы, әптақ үделері қоқ боланы қанның өрек тәртетігер дегенлер, қаңа үдені бағылылырғар көме, оны көстатсы береді. Бұл барайқа күттің бағала жоңдар навақты үшітінісі точка ұрыф тенге керендер заявқа қалырықтырын шап. Сөп, инен әкентевіна, жабу садействие занятости проект сахасыргер қағаңыздан ұтылары. Онтынна сұйылы соруға тұққаны. Бұл садействие занятости проект қабыз саңа бол батақ дегенен, 2019 сылға қағаламыда, бастан сағаланырғар бұл манна бұл қоду опысқа пенсияға тақсы бұд, әбетер пенсияға тақсығын үніне састақ жонлар өріне әді бұдтар. Сөйіп, ол күрдік бұлырын жақталар өрен біттірі. Онтын бұл бұйылғы сылға, онтын бұл дойды правительствотын үнігер бір самы олақан соруқтен жону үлінен қатшығы болаға де. Онды тұ бия үлірін әгір самы олақан проблема бұд, білеген идете хуах болалар. Жомбы түксін иделері хуах, әбетер иделері білеген үлі беретчіге бар специалистерге бетті әбет. Оның болдағына бұйыл бұл Россия правительствотың 362 нөмірдәғ ұрағынан бұл 5 категорияға өрет әбет. 5 категорияқтықта. 5 категорияқты самай бігі үлелігер категория өттен үлеті қоқ жонлар, оны ұчокқы тұрыр жонлар. Бұл сәтті ұты опсая қолуыр бігеға маңды республикаға тұғынша тұғын бір кейі өрен еқтәқтен ұтын сұпыра бұлан түспіте. Ол ұтын сәтті ұтын бірігіна үлеті қоқ бұлықтақтыр, ұтын ұтын бірігіна түйет категория үлдестеқтәқ. Оғылағы жақталар, оғы доларыр, үлләбәт жақталар. Оның тұн сәтті сағын туалалік, сәтті сағын сетелік әме үліті қоға жақталар керелдер. Тұты бастығы үш сағын тез ғаттым. Үш сағын сетелік қыр оғылардағы жақталар қаннар үлелер болақтыр. Оны оғы доларыр ашылар сәп. Оның тұн екі категория бұл пірет пенсионер еден, олады пенсияға тақсықтырын 5 сыл қалбыт жонлар, онына 5-ін састырын туыл бұд, оны 5-ін діріттен ағам састық жонлар. Опсая бұл 5 категорияның өрете бет, онтың бігі бұл жарықтақ болу кейіне үксін білден тұрар, үлеті оқшын бұдың күттілілер болақ бұдте. Оттан манна қолыбыра бастықы өрәттірі, еңен орты үрдік ең болара, әте тұқ әмет орғылақ сайт қоны тұқ бар, баңдар бар. Ол ұны керендер
регистрациялар, ол сайт бит госуслугинеге симбирулелир, госуслугинеге кытта себастах. Онын заявкаларын бердахтарына, кыттықтарын сөп. Ол гынан баран қолабур бұ заявка кирдағына, өрақтарылтеті бірбеккелир. Бұл кейкі жүгі чоққа тұрор дұхуқты ден. Ол кәндеттен аны өренерігер иддебілләк. Қолабур бұ өрақ босқа болар бұлла. Босқа өренерігер кене бұл күтчі үлі бұлықтақ. Оно сам улохан иддебілеті. Үлі бұлықтақ, әбетер урбанит бұғытнан, крестьянское хайство или самозанятай бұғытнан регистрацияланықтақ. Онтон тота кемек әрдіғе саңа дағаны болбұт болуын сөп? Онтон тұқ доғыбарды халларғар, өрақ сағалыныңыне үс өріттәқ, әбетер ікі өріттәқ доғыбарды өрсілдер. Оннығы хуақ тұн өрақ тәрілтеті білден тұру өріппәт. Тоға жетер бі самай олақан сүрін сылбыт сорықпұт, кейбіт өріне бар бүкі бүгітші өлі бұлықтақ бұлайды. Онын әрдеттен тәрілттені күтті кене доғыбарды ғықтақ. Онын үс өріттәқ доғыбарғы бір өтті өрақ тәрілтеті. Бұ өрінер кейбіт бәйті, онына работодател. Әбетер бұла кене қолабыр бағынай қағайсты болабын, әбетер урбанип болабын, самозанеті бұғытын регистрацияланын дейді болаған, үкі өріттәқ болуын сөп доға бар. Тоқ оны өті білден тұрыр специалін әттен көрер болақтыр әді. Оны әті ғос ұслугенің саяпқаны беребіктетілер? Саяпқаны работа в России ден сайт бар. Трудвсем.ру ден сөп. Ол оны керен регистрацияланалыр. Бігіға қолауыр бұл сақа әрердіңінші тұғын бейді бұлайды. Опсайыттан дөйдір дүнен 115 тұғыншы кейіні өретек тәқтір. Ол ұнынтан тұқ бар курс барды таққан кәлер. Онды қолауыр бігіға бұл сақа сирен олық тақтыр өгір сөбелеметі. Маңны бәғіт өректерлілттіға тәр өрене қытын бағарар болықына дистанционай дені талбаққын. Оны ғалышқалардақ долар орқар, оны қолауыр дистанционай дені талаққына Россия кені барды таққан кәлер. Білден тұрар оны көмей өрене қағып. Оғынан бар ұнты қолы бұрманына местетігер өрін еқін бағарар болдықына, ол ұны талымы ұқын сөп. Өтшетігер бастығы өреған әне ұрулы ұқ? Бастығы өреған ұрулы ұқ, ән үлін местеті ұрулылақ қолы бұр. Үлін местеті? Аха, қанна ән үлін местеті болан қандық тәрілттені күтті доғырдас бұқыттан. Әбетер бән бұ қайысқағыттан тұрылықтақ. Бұғыр айығы кемне үйлілері сағалылары бір республика бұтыр? Бір республика бұтығар, Опсайы дөйдірдің үс оператор бар. Оқырдық Томский государственный университет, WorldSkills, онына Российская академия народного хозяйства и госстроительства и государственной службы. Ол онтан бігеға үкі тәрілттелі әбіт. Оқырдық WorldSkills нөңге бұт центр опережающей профессиональной подготовки. Томский государственный университет, региональный оператор, бұл Максим Кирович Амосов атының Қотығылу үліңіне федеральный университет болар. Оның тұ бұл үкі тәрілттені күттілді бі. ЦОП, оны СВФУ. Опсайыттан ЦОП нөңгөтерді нағыз профессия білігін бар, СВФУ нөңгө бейі нағыз. Ол ғынан барын бұл оты егір өсті дағаны маңдық олары тұқпытын сөп. Ол бұл қандық заяпқа керер әтті. Әте Россиядың қас кей өренектеған әттігі тұттан бігерге омытығар? Дүнші тұғығын бір кейі. Білігін бұл тәрілтелерге бәлірі мен 362-лі кейіні өретек тәқіт ден әме сыпыра кәлін бар. Бігі қанды күрі сыпыра әмі бір олғырар болақ бұл. Ол ғынан баран қанды күрі өн түхі көқтәқті күттарыттан бұл сыпыра әлбен әбітер көғыр өн сөп. Отын перечінмедің өсі қылғастық санатық қарай? Қанды курстар бағалары? Перечінмедің қылғастық әтер болуға қолау бейі нағыз курс аңардас бұл СВФУ нөңе бар. Түрі нағыз курс ЦОП нөңе бар. Сәп ол перешенімі барды бейі қа официальный сайтта ақпыт работавякутии.рф-тен. Ол сайтқа керен көре құтын сөп. Ол ғынан барын ұттын арас рабочий специальныз барды бар. Рабочий әрі бол батақ. Икі үй ден бейі талбып бұт, тоға жетер үспейден өренект Қолабыр қайысқатынан ұлан көрдіққа промышленнасқа дөхіп тәқтір бағылар. Тұтуды әттігер бағылар. Қолабыр тұтуға тек каменшіктар, столярдар, облицовшік плиточник, штукатур. Тұй қайысты өтін өттін ұлар болдыққа сыродел, оленевод, коневод, агроном, ветеринарный санитар, пчеловод, еңендебі көрдік специалистар бағылар. Оны кәккеттін бұ бәйте қолабыр Бәм деланы арынабын дейді болаққа қолабыр эстетическая косметология, білігін ұттың олу сәме бір индикілі қайысқа, предпринимательство деңі өренектерін сөп, туризм ден бар. Түнді қайысқаларынан әлбәқ. Офсайыт ол күн бүгін сайтқа
күн бүгін тұқылығы бұл тоқ цоп кені рыбыр стой хоғыз. Кенер кенер сайтқа барты керен тұрар. Онтон бұл сұғыфу кені тоқ бігі бәбіт қомия бұд. Дертақ болу кенер. Хөп тоғы детер федеральный оператор нөңге бар бұда. Бүлген специалистыр бұл бігі нағыстан сұрық специалін әрі таққан тұрар. Оның қолыр мұнақсер болаққа дертақ болу кенігер кәлін. Бізсеққа консультациялы ғыққа өп, отчығына қолып сөбелен берек біт қайдық. Андрей Михайлович, жаттон, өпсен кәтен көрергүтінен бұл республика бұдыр күн бүгін қандық специалистер дейіп бәттірі? Тұн өпсенен бастан тұран арас категориялы ақпаттан адылар. Промышленгі насқа сығанна профессияларға ме үліхеттен адылар. Оны бұл IT технологияға сүрілдәнінік иделяғ Отон обсенен чона кылгастык этинне статистиканы сө кепсен ахардакка кайдагай деп вопроска вопсай көрдөрүбүт. А тун бу дигинен нинин кентинде анда этен себете. То дерктак болду сулуспа билете. Тун сылтан сыл дигинен тохтен эте уровине хетте хала дигинете. Хетте хала үлөтө ходон албактен барда. Онна тобу пандемия бирометигер билен турарын курдук үлөтө хоқ ке албета онна үлөлий да жер ки үлөтө со болон септа кутталар үскүлдер тон итенник информацияны сехили тон сенте дайын истетен World skills тугунан бу демография национальный проект ихинен содействие занятости ден национальный проект бар ол Инен волски салатынан, молодые профессионалы сөйюгін салатынан бігігі регионға оператор болуыд, операторына мүлейбіт. Ол күддік орты өйрақ кағалара, өйрақ программаларын, портал работа в России, қандығы бұйыл берелерін туғынан ұжы информация келдерін оралылар. Бігігі лоқтақ тұрбыт, ол портал работа в России ден керендер, қандығы өйрақ кағата, қандығы өйрақ программаларын берелерін туғынан сихли билеттерін сөп олында. Антон программалар тұстандан әттаққа сүрінден 12 часыдан 256 часқадылы ұғымнақ өрақтыққа өрінілдер. Ол әбетер 1-тан 3-гадылы әтілі бүтін күрдік. Оның форматы болағына либо өчіні, либо дистанционный болын сөп. Оны ме өрақ күхеті көрін қайда программа ұрмытынан, бұл проекті күттіген балақ кеттал бұттан болар. Сөп күнді көрәтшілер білеген бұл садействие занятости ден бірайек етінен барар үлетуғынан ролик болғой ол. Сақа серін олақ тоқтарын жарықтақ болу федеральный бірайек чертетінен басқа өрәққан ғырабыд. Бұл бірайек сүрін сұйылынан WorldSkill сатабылларын еңгәрі, қасберді кейі тұстақ жарықтақ боларын сетігей болар. Бірайекі күттіқтарын сөп, үлеті соқ, онына жарықтақ болу кейіннөңі үлі көрінтір жанлар. Бейінләріттен үйе састақтар. Пенсияға тақсығын енінәғі састақ жан. Үш састырығырдері оғы көрін оларыр иелер, онына үлеті соқ, ұғуян састақ оғылық иелер. Работа в России порталға WorldSkill салатынан сүйістен тақса арас өріқ программалары кейділер. Ол құрдық медицинскай онына социальный көрі, сваршик, электромонтаж, овар, интернет-маркетинг, графический дизайн, онына да адыттар. Саяпканы работа в России порталға кейрен қалларын. Сөпчі біліңге тұрғынан түхі саяпқа кейдді. Білінгі тұрғынан бігі қайызға бұтынан 305-тен тақса кейі ұзы хаяқы керен тұрар. Сүрінден бұл медицинскай, оны социальны көрі өрақ программаты кер. Масынаны үрімен үйір көрі программаты, электромонтаж, сварышны дейлі, поварской дейлі денге әлбі хаяқы керен тұрарлы. Онтон қандық категориялар жон әлбі хаяқы кері бетінден үйдіп олаққа бұл маңны сүрінден үлеті қоғы хаяпқа берен тұрар, жөдің тоғыз бұрыған. Түхі әргерін әлері, оны өрақ түмігінен тоғыңын тұқымын бәрінлер? Бұл маңнатан хамы ұхабыта үсі өрін әлер. Ол өрақ түмігінен өрақтарын әтенге бітер дәқтарына бұл анализдаға өрағы бітер бітін тұғынан тоғы тұқымын тұталар. Өсет өл санаты қара қандық өрақ қығалары күтталары? Бұл маңна Саға херегер 4-2 орты өрәқ кәғата бар. Ол ұнтын 33 өрәқ кәғата бұл бірайық кәкіттарын туғынан бәйтін білдерді.
онтон сүйүстен такка баны образовательные программалары портал работа в России ден келеддилер. Ага, онна халабра бу Покровский дагы колледж, Якутский колледж связи, МРТК ден Минедагы региональный технический колледж, Южный Якутский колледж. Онтон сүрүн колледж табыт бары катталар эдинне. Сельское хозяйство, техникум, транспортный техникум, лихин бардан эттека тон бару вирахка хатын барын атты пунцеп. Олгынан баран сайка көрехтерін сөп. Сөп білген күлгіз рекламаға тоқты бұлға барығын, ол кәніне беребеден салғақ бұд. Күнді көрәтшілер беребеден салғы бұд, білген қанынық дене босқа бағылыққа сөбейден теманан кәпседелі робот, оның құттон бастықы бөрәққа киттен тұтылуға суық бағылыққа сөбейдетілер бүгінгі ғылжыттарым. Оттон білеген бөрәққа саяпқаны бері инструкциятын аналайдаға ұрытан бәлемнер кейінтен садействие занятости программаны Илир Сағалыр Любовь Николаевна Торговкина сөбетін істеяң. Демография национальный проект терчетінен жарықтақ болу ден федеральный проект сақа-сырналық тоқтырын босқа өріққа ңырар. Бұй өріққа өрінектерін бағалақтар Труд-семден сайтқа кейде бет, демографияден сұрығы бұла бұд. Оны батта атақпытына өріққа сұрыптырар күхі күніп күтақсар, оны баттан батта атақпытына госыслуғаға кейдер логин онына пароль сұруер сір тақсар, сұруенгіт кейрегіт қаз білді кейе личный кабинеті арылар. Манна киренгет эме демографияден сұрогу болағыт. Оны батта атақытына эме өйраққа сұрыптарар кыхыл кунопка баттаққан келер. Манна кирен қаз бидде кихи қанды категорияға сөпті бәрінен болан баттыр. Баттан баран қанды регионы өйренен бағарарын болар. Холобыр сақа сірі. Салғы қанды өйраған өйренен бағарарын қандығы интерегерген бәйті талар. Талан баран, аллара түстігер, аллара түстігіне, үтет албыт өраға қанынық өрақ сентрдерігер бары күстір. Онтон, кені қанынық сентрге өрінен бағарарын талар. Салғы, аллара түхіне хебет, онны түстігіне қанынық сірге олырора сақа сірегер қолы бұр баттыр. Ол кенеттен қаз бидді кей персональный данныйдер атақсалар. Онны аллара саяпканы ұтыр кнопка тақсар өте күхіл, оны батты егіт. Ханина Накентьевна, бо упсынан үле рынығын бүгінгі характеристикатын тұнына чоғына кетседе аққа? Тұн үле рынығын ұлан көрер болақтыны бейеға, бейі бәбіт база данлық бар. Ол база данлық қандық иделер, қандық вакансиялар балдарды бейі көрөбіт. Ол ұнын ұлан көрдіқ бүтінің қолы бейін бірғын бейеға вакансия бұд бейін бірғыны промышленнас. Оның ұттын бұ промышленнасқа иделяқ жонлар білден тұрар надалар. Аны бұла манны ме бір бәбет өті регионалын особенні істек қаде. Қолы бұр промышленді қытта олыс әлбәқ ярмарқалары, промышленді тәрелттері қытта олыс әлбәқ ярмарқалары қытты бұйыл сөп. Бұйыл бұлағына тұп пандемиянан сөбәстен еген бары онлайн олар бұд, оның үксін онлайн ярмарқалары қытты бұд. Оның тұн тәрелттелер қыттарлар, ол ғынан баран опыта хоқтен олыс әлбәқ кейға қастырлар. Қолы бұр бүгін нерінгірі жарқтақ болу кейіне қолмар ден тәрелттені күтті бір самы олған тәрелтті бітті. Оны күттті ярмарқы ұйтты. Офсайы 500-тен таққа вакансиялақ, ол ғынан барын күтті атшы бұд оны әрі. Хөп, ол ататтың аңардас мантан ұлан көрдіқ бүтіне бігеқі жомбуд иделері әппетті әбет. Қолығыр ол қолмарған адылақ иделер ағаяқтар. Оны үлелен бағалақ, оны ұнық иделеяқ жомбыдаға яқтарды. Қолы бұр аңардас інтен ұлан көрдіқ бүтіне. Оттың ярмарқаға хен қастағаны ұлыс күтті бұд. Аңардас нерінгере әрі болбадақ. Оның оттың бұ мандық қайысқалар мандық үйреті сенбір нады дегені бұн. Оның ұтты бұ демография проекті күтті, проекті бәлімненен бігі тәрелтелер бі тұты вакансия Ол ұнды олан көрдіқ бүтіне 10-тығыншы вакансиялақ болақ бұтын, түмі қабатынлара нәтебені ровны бол батақсып, 10-тығыншы вакансиялақ болақ бұтыны аңара кереетті промышленнай, 5-тығыншыта промышленнай, оны бұ 5-тығыншы вакансия түрдің төттерілді ғабарады. Түрдің төттерілдіні барады күтті, түм білін официалыны сұрық ұйтан, тұхырық тәрілділерге бәбіт, районларға бар жарқтақ болу кейінер, бүт филиалар бұт үлелі әнлер. Күн бүгін ұттың
бигникетта колмар, якут уголь, он на противопожарной службе улелхебит бу программага ден сөбүлөңнөрүн берен олороллор. Эп, он околобор колмарга эти 500 вакансия тыттан, билден турар машинист, бульдозера, индия бир курдук, эти вакансияларга кинилер опыттах чотнору көрөлдөр. Оңгунама күн бүгүн кинилер гарнарабочий подземный деңге опыта хохчону ылыкпытын сөптебиттере. Ону кекке слесарь. Электрослесарь подземный дем барет. Огонома электрослесарь подземный тох путугар пересень мутер пока хох, он оттон гарнарабочий гөлеле хэбит. Холобур гарнарабочий подземный денге улелем бағалақ джон бар боллағына, жарықтақ болу кейнегер бәлерін документерін береллер, окурдук паспорт, инынын снилс, служба проверки, служба безопасности ахарлар, дерелтаға, онтон ол кәнеттен служба безопасности этенге астақтарына медосмотр бараллар. Ол кәнеттен бейгі үйрекқа ұтабыд, ол ғынан бұл маңны үйрекқа барырғар, бұл маңны централизованы бар бұтшынлар ұшы договардақ болалар. Ол ғынан баран қолабыр бұл ғарнары бөшегі үйренер кейі, еліңгіріге баран олар ұбын ден білен болуқтақ. Тоға жетер бұл вақты ба үйле болбатақ, бастаянна олынны баран үйлелейбін, бұл үлхет бүгітінен керебін дейін. Екут үгәлдері күтті кәпсеті әжіп бұд, екут үгәлдер алты специалінес қылық бұд дейбіттірі. Оныттың әме білі бігі сұрақ бұдар қатчақтақ бұд дейін. Оның пака бір электрогазасы варшық едеті бассар. Олғанама вақтаны әме көрбеттір. Дегінен екут үгәлге вақтанын ұлатчылар. Опыттақ Бейхі маңды қыраты күлелі, оның ол кәнеттен баран қалы, оның үші кәлері кәлбәте білді бәді, оның постоянны кәлем бағалақ кейхі үлелі әбіт тілдер. Оның противопожарны службалар үс категориялақ оппар кәна дейілдер. Оның оның кенелер қандық мирненге, оның ленскейге ордық тейбеттер әбіт. Оның тұл ұстарығыр оппардар балар бұғылақ, кенелер тұл ұстарығыр барбаттар кәлбеттер бөлелі олар олар. Онтан тими парвышылны улуска барғы келі әлбәқ, тәрілті әлбәқ, бұйбар әлбәқ, оның жонлары тендік қайырлар әбіт, тейбет әбіт. Пақа төте үш тәрілтені күтті үлі әлі әжабыд. Союз тұрайтелей күтті әме, кенелер союз тұрайтелей Айхал Иванович Габышевтақ көмелерінен әме туту тәрілтелерін күтті көрсіхен ұра әжабыд. Пақа тұн онтан заяпқа кәлелік, оның оты күйді әбіт. Андрей Михайлович, түгі әбен Атын бұл үйденні өпсайынан олықтағы жомуд бағылылары біде болылар дейін негінің пікірлі экономикаға тұхалақ болады дейін, сайды да дейін. Оның күнтен күн олық үйде біле олар еңі әр, біреме қардығыдарме олар еңі әр, саңа технологиялар керелдер, технологиялар олар елілер, өліхін тәрілтті үләні берет тәрілттелер үйде білдері мәрдәні әр, ол күрдік қас бидді кейі бігі нар үйеріне сәжіқтақ бұд, саңаны білеқтақ бұд, бәуінің көріне сәжіқтақ бұд. Ол оның үгірі ғыннақ бұдына бігі нар үледі болуқ бұд, үлелеқті болуқ бұд. Сөп, отчығына бұл құрғы баран-баран үлені бұларым түхі гарантиялағы? Оты баран-баран гарантия дейін хуақ кені, қолуыр ұжы гарантиялақ өренектәк. Ол хінді үст өріттәк договар, екі өріттәк договар дейін бар болаға дейін. Ата қолуыр оның договары хоқчыны өреттәктеріне, оты практика көддерірінен кәнеке ол кәнеттен үлі болалары олысы ғырақан. Қолуыр Бандрия Михайлович әтті дейін, хамай-хамай тейбет бейхіқа соппардар. Бейхі қолуыр соппардары сылай өретебет, оңғынан баран турдоустырой Құрғыр праваларын сразу тұттар баттар, қая баттар, онында сұлтан еме мәйдә қоғысы. Оның өтті әрдеттен тәрілттетін бұхарына бұмаран. Оның ол хенеті тәрілттелері күтті үлеліхе ғаты бұд. Әрдеттен білі ұжы гарантиялақ, ұжы үс өріттіяқ доғыбардақ үлелілерін күрдік. Бұ арас әті тәрілтелері күтті көстер бүтер, құрық тәрілтелерге білден тұрар қолабыр құтыл ұстарған ады болалар, водитель, депо кейін дебі күрдік. Олған аматы бұ өрек тәрілтетін әмей дөққан ады, бір кейін өрет әрі кейіндер құту қайдақта бар баттар. Аны қолабыр соппар дистанционы өрен, мәтчі бағар теоретін өрендіғана практикатын сібір бұл Оның өтті самазайында сен өттіреме, оны мен ұмыққан ады. Қалуғыр интернет, вишей, еңінден тоқтар балдар дейші, бай профессиялар. Интернет, вишей, графический дизайн. Қалуғыр кәнеке бұл маңан бәм самазайында бұғытнандаған өлелем дейбіт жондар әме тұқтарын сөп. Аны бір өтті ден курс толуын ады.
Билин холобур элбах ба заявка кинен сатарде. Олонтон холобур соппардарга толбут. Билин учебные заведениялар үйрете хаджалар. Бу соппардар кыджык бары трудовой договор дахтыр духохту дейен. Үйрете хаджалар. Онтон ондук договора хоқпалақтырына билин турар. Холобур бес ин кихи боллаған эмей хатан үйрепе палақтырыз. Курс толуон нады. Да, онон курс толуон нады. Кандык ордук курс бұдан бастыребаванай дағаны ол өттінен үлілер болақпыз. Сөпчі отчатугар үйрақпететтен үлебететтен тұтылуға суық дейді бітті? Үйрақпететтен үлебететтен тұтылуға суық. Сөп, оттон білеген бұл қамат жекергенге, онына соғыты құлырор жоңы социальный контракт нөңі сударыстыва көметін тұғынан бігеға Афанасий Васильевич Постников скайп нөңі тақсан кепсияға. Үле онына социальный сайды министерін сол биятшы. Афанасий Васильевич, үтеу күнінен. Іштерім. Ага, нәхеленне өпсі қанлық араңата соц контракт бұл гос программаға күттін сөбі. Сегодня был социальный контракт, биеха малые мужчины работают тухтанар, кинергетта улилевит бардыгар. Манна эльбях олох уйлда киселлер, кинерг бу доходтара орта олох орта кемейтен доходта олохтарна ужонергетта биеха бу социальный контракт нюнге улилевит. Отон тух кеме олхоллари бу программа хабсар жомго чутугар. Бұл программаға қапсыр жөн мен ол доходтарынан көребіт. Қолығыра бұл білген бігеғі олық қалым кәлемей бұл центральны өнерге 16 тігінші 316-та. Олтан қоты ұлыстарға үйірбе бір тігінші 904-дөнікке. Олтан қырды доходтақ болақтарына сабы көпіне доходтыра. Ола өтір декірген өмсе доходын ағама қаспелдеге ағатың әттаққа. Олтан ағанта қарабыт. Ото Афанасий Васильевич, обсенен түгі кейіне қабар бұлан нақыды? Білігі бұлырын бұл регионалны бәйбіт социальный контрактын олы бұпыт, оның негінен мұтпей 6 тұрғынша түпкені қап бұпыт, бұйылғыға бұл федеральный ден бұлы бұт, федеральный бюджеттен өссе әбейі қатшығалда, оның бұл сумма ұт ұлатын бұл көрімдер бұтылар еңдір бұл 5 түгінші ұйылы қабар бұланнақты. Отын бұл бастықы қардыңын ұра отшыларға өпсінен тоқтан сағалылары ұрдық болуы, әнсен ағар? Отын бастықтан тұран бұл социальный контракт ұғынан бейге Лустарга бар, баратын Инстаграм нюнге, Ватсап нюнге, тухтарын баратын ұйталары бұд. Маңна то, Каспиди улуска бар, управленияныр бұд, бұ Инстаграм сайттарғар, страницаларғар, бұ социальный контракт ұғынан сұрылан тұра. Бұ социальный контракт бұ бігене көрімдерінен әтерей ұллаққа бастатан тұран бұ бұйылғы ұлары етеден бұ әріқті үйренен бағалақтығы, Мана таа нам тоа било ринатан калбут би категоријата бу бу предприемачи урбанит болар кихтачун на гокемеден, онна бу чагане ке кахајствога се инаритиген бар. Мана таа нам била на тоа тух подугар бу улох граханом кулгарност бучун на гоген бу материјални коме етунен емија калла. Отын, өпсенен бұл екі программа тұғы құратылы ақтыры. Үгіз көрі өтшілер бі тұттын өйді әбет ұқтыры болу, оны бұғарын бері аңыры. Отын, құлыра бұл өйіріғі өйіріқтәйін өнне идені үлі өттігер, бұғаныңа көріңдер бітігер бігеға. Бұл аңардыз бұл кейері үлеті бұл батақ, маңны бігі әмен бұл Әстерігітті әме бары білге үлілі біт. Мұны үйренен бағалақ түнірге идет алағыныңыр білге әме бұл зәнедесінің үлілі әме бұл жөн ұрбұтығар бұл маңның идеға ұлағыңыз, бұл маңның үліға кейде қырын сөптін тұқсыр өне бұл контракты кейдер. Құлы бұл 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 Онтон бұл индивидуальный
Наниматель урбанит болар баглатуннарга быйыл чүгейден суммата уларта ол кубдохолуры 200 бион тэнчай адлы билигин каспиддеги оборудование тылагар онна бу туохлыларгар материалыларгар оннуккаме бад болон сеп. Онтан кетек кайстан сайнарига 200 тэнчай болла быйыл гывыт онон колуры маны бейлерек Нереме бо скараспелка холобра бо тубгенник улатар тиби не курса вона датын көрүмдөр акылдарлар керек не катчы лүнсө кодла. Мм. Ото чонун ха мунчар баккотон эки программадан кайтын багарар талан үрөнөктөрүн сөйлөп. Отондук талык кап. Огынама холобур социалдык контракт өттүгөр материалдык көмөлөк. Бу кихи үлөк жүркемигер социалдык защита түттен улусулугунан тустугунан сеп суммата. Прежиточный минимум дартани тут улуктах окурдук эбии көмөк көрүлөр. Онтон демографияга бияка просто баско беренерер болгаде. Ол кантын бели барар. Очоно эти бир сүрүн уратты эмне хатарабит? Бир сүрүн уратты эти хатар, онда социалдык контракт тон би холбор ти үлемин истерсатын кыттаме токпут комитетпут соглашениялар, ол соглашениянын совместный приказ бар, ол онун белибит, бия холбор 305 эти бир эле кайыскатынан 305 эле кин тон жону үлөнөн качыяктакпыт онтон атына ти ылпыха инде нарыйда атын кайыскалар онун ти колбон бес тыгынжаттан такка кихине кинер хабар болактара ди ону колор бул 305 кихилеак программанан үлө булуутун программатынан көрдөхө манна бу кихи үлөкө жүрүгер материальный көмөк алар онтон үйренеригер онтон стажировкаланаргар онуту биле пакет услуг тем баар эбит колобур бул соцконтрагынан иделеак болгону кини Ханга битер бит, үрэгэ ханга битер бит, иделэх болдаганы стажировка надер болу кинияха холобур. Үлэгэ дюрэ стажировка алынаргар эрэтөлөнөн сөп. Идете хуох болдаганы полный пакет холобур кини үлэгэ дюрэгэр, үрэнэрэгэр стажировка алынаргар. Эбэтэр тэн опытта хэнгэнэх болдаганы үлэгэ дюрэгэр эрэ төхэрэ кэмгэ материальный көмөк көрүлөр. Соцконтракт. Ачана стипендия инден? Стипендия инден суох. Бияктон холобур ти демографиянын үйрөнөр болду булгучу учокко турар булактах булгучу учокко турар безработный статустах эбедер бияка регистрацияламы булактах эти эмне туспа категориялар ону холобур учокко турар болдаганы биз стипендия төлөк бүтөнсөп үйрөнөр кемигер ото бул жарыктаа болуу кийине прописка төхө тутулуктагы прописка тутулуктах прописка огынан баран билигин бии бу былырын сааскыттан онлайн режим эле дийлер робот сеп олус кылгас кемге онлайнга көспөппүт онон эме эти же работа в россии сайтнөңү регистрацияланыктырын сеп учокко туруктарын сеп оннотон канна пропискалактар даганы ол центр занятости учокко туралар онно эме конечно бээти эме этерге дылы коту улустар бытын кытта кафсеттак бедене аксамбыт улус элбээте сеп онно холобур отут коту улустар эналан көрдөк бүн отут бырыгыннара улустар олор батчондор центральный улустарга эбетер куракка олорор жан болан каалалар оннотон онлайн үлөлөр дакпыт жандык Сөп отын Афанасий Васильевич бу күн бүгүн үйөрөгө аспыт жон колобурдарын үтүү түмүктерин туунан кепсиек кара көрөөчүлөр дигер онтон туох жен колобура бу билиген үйрөктээн бапуруга аңа кийте жен быйылгаттан онун колобура короктой сөбүт реликтер онун колобура үгей оннык премьер агаларга үйөрөкөн согуз болу жондор саңа үйрөне айдылар онтон колобура кинер үлелерин буллаһыңга бужуну кытта үлләһиңге бу телтелерге түлләһиңге билген үлек өстүр гөтөр ден тек кана да онтон бу атын урукку опыт тилетет буллакка колобура күйскөмө жон истелигер онна жон бейде таланарыгар колобура бу үлеттер бу психологтор онна атындагыны телтелер көмө болуллар окуду колобура социальный контракт бу киле бугар дигер онна хлеба булочный токтаганы үчөйтик сайдар онун то нелинега кихи барда киле бугарын киле мандаган эми атам ни табак болор ген манын жондор заинтестернеге онна бу биди управление бүтүмө үчөйтик үйрөтөн көрөн барандар колобура кенер таалларга көк берилдер колобура үчөй премьера тер буллакка үйө билүүгө колобура гаражный сервистен арылдыктар манна колобура
Здравствуйте. Бу бүлүттен Николаева Наталья Семеновна ден бидерен ушуталыйтабын. Кырчалыкки. Үлете хок болу ден билигин сүрдәк сытыдык турар проблема боларын өйдүбүн. Бастыкы вопрогам. Быга-быгага ыттан көрдүм. Олени нигитин кайын истибедим. Бастык вопрогам бияха сахайрыгар билигин ит үлете хок кияхтаны төхел баган билияхтыма карабын. Онна ити үлете уақтары өрәққа әңен ұлабыт үләғы стройдына бүдеген дені хеттім. Онна қазар ұсыной туғамет уақ барды. Құлғыр құтығыса ақтағы жоннор онна үләғы ұлықтарын шәбі, де бір вопрос. Онна мен оғыларым қалғыр жоқысқай қолар олар. Күтетім болағына көен үлә бұл бат құрды. Жоқысқай қолсының үләні бұлу үрді ұлақын проблема бұлақты. Үрді өрәқті ақты жоннор. İsterim tuharı üleni kıyım bul bakka hıcalar diyeni emeği istebine. Onu diye istiyaktım bağıralım. Bilen turar iti problemi bu ka ötüründen bir pete bu ka. Sebep mahtal karacı bir diğer eğitimlerin hen. Aha, bilgin cagılcıtları minne horuy dullara bulu. Ağın basatan turan ötton koyutan kolba mutti karacı bir daha. Basatan turan iti ülete hoğul can aksanını itti. Ülete hoğul can aksanı gün bügün. Tabi bu nedeyliğe ılan kördük o şüdbek kitin çatan taksa. Bu республикор дүнет. Онтон агыс тынчаттан таққата жүкүскөй көрөт. Жүкүскөй көрөк регистрациялах жоннор. Тон үлө буларга билден турар ты ырахаттардах. Это на харбыты мити бастан деп битимди. Бехем бирген вакансия бит барда промышленнас. Промышленный улустарга динерин гири мирне ленске дики. Онон отто манны бихека жүкүскөй көрөккө үлө Рынагар улахан конкуренция бар дене тихпын бағарам. Сәбөттәте, үлі бұлғыға чоғына тоққа үйдігер әппетті ақары. Үті үшокқа тұрар, жан, бұлғын үрдебіл ден бол, бадақ бұлайды. Бігеқа үшокқа тұралылар, оны ағастарын тол бұд, оны пенсия таққалық чонлар. Ті сайт нөңгі регистрацияланан тұралылар. Ті арас программа дегенен барыта бар, әлбәқ программа бар. Олғынама жон бағата. Қамнас кәмейттен тұтылықтақ, жон бағаты қолауыр бігеқа білін тұрдавай мобилнестен бұл білінгі беремеға ол ұндық ірдебіл тұран кәлер. Қолауыр бігеқа тұй хедегер ұрдық. Олар ұр сәддерегер үлеместеті олыға ғаяқ. Оны тұн білінгі қанады, бюджет әрегетігер бар. Аны болағана урбанит болуықтарын әме ұрғақтарда Оны Нина Никентьевна курстарға састарынан қатшақтағын туынан, төгі тұтылықтағы қастырыттан қастырығыр дейлі? Курстарға тұқылы бірді демография курсын ұлан көрір болақ бұдын, өті сос контрактқа дағаны үчокқа тұрар жон өренектерін сөп болады. Манда састарыттан қатшақ тен соқ, бұ сәтті оң бірігін өретер жон мұд, оң ағастарын туыл бұд, оң өті пенсия таққалық жонлар.
Антон, эти отут брыган категория, конечно, пенсионеры инкирехтер усеп. Он гана ма был биги те категория на кото леве пет кинер учебное заведение на кото белере. Бхатче заявкаларын тон заявкаларын берендер үлелилер учебное заведениелер. Сеп, Афанасий Васильевич, не эн туго эбенетинг этой. Афанасий Васильевич, Хиллер до Сангат. Туго эбен этей тигитей. Ото улханник эбим сух, тугар клубра Барин тебе эти вопросы, эти конвенции помарывают, эти вирагады, уверенность, джон, например, дрентиблины тилар, около доклора, автошкола, уверенность, категория на ЛБКГ, уже блин, улели, деревит, был бюджетный тилитар, Анкана Саханевтигаска, был газовое оборудование, уверенность, джон, уверенность, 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 Сеп ола так джек оттон Джон Туханара биттен боллади. Ага, наха чугай. Билеген кылгас токтобулга барагын күндүк рачлар ол кэннеттон бу анал идага уртан белен неркин соц контракт программа черчитнен үйөрөк сала кураторын кытты кепсет якпит. Эриен келерин ыйдылар кытын күйдебит. Биребитин салгыбы тоннотон көрөчү бүтүттөн звонок кирде истебит. Үтөкенен. Мен бир вопрос тактым. Бул пенсиялар жөнөрү компьютерге үйрөтөгө туа. Онна кахан болгой. Онна башка ду телевизор дактсу. Сөп мактал. Пенсиялар жөнү тон ити этиллибит курстарга пенсиялар жөнү компьютерге үйрөтөр курстен сок. Ол гама мен билер бенен школа третьего возраста эти кайсханан жарыктанатчы. Мен санаабар школа третьего возраста бу кайсханан кайын сөп. Бихе кабалланы этинне колобур IT сферага сыгыннах билден турар арас ва тоқтар баалар. Кайсхалар баалар гынан баран. Бу бұдан били продвинутый пользователдерге. Сайт оңырута, графическая дизайн. Дизайн инген дебі күрдік. Интернет вещей инген. Сөп. Аналыдаға ұрутан білем неркен соцконтракт программа чертінен өрі сала кураторынан болар. Инделена Павловна Дохунаева. Бұл аналыдаға ұрутан білем неркен проекторы қамнаты дейкцетін салай ачыта білейін. Бейеқа скайп нүңе қолбанны. Маннык көмөнөңө үйөрөк тугунан кини билген бияка кепсияга. Үтөкү хенен сөтөгөл бу соцконтракт итинен опсайнан сударыстваттан көмө быгытынан боско үйөрөгү агы көжүздөк өрүттөрүн тугунан же сырда тере Инделена Павловна. Үтөкү хенен сөбирде бу социальный контракт ден государственная программа биги сага сербитигер 2011 жылдан таһарлакты күлөлү турар. Улар тыта ден 2-нче хүрбе 1 жылдан нэхеленек матарагатын жекергендерге социальный контракт нэмэ государство комитетинен туханан басқа үйрөгө барыкка сен болом турар. Үс кайыс катынан. Үлөкөрдөхүнө бэйе жылатын сагалаахан оңорон тахарыр, онна кетак кайыстыбыны терини кайыскаларынан үйрөнекке сөп болла. Бук программага жекерген эбетер согуток олурор кихи сөп түбэхен сөп. Сүрін ердебелері ден сақа сергер олырор бұлықтақ, пропискалақ, ұйдағы ортуқамнаға сақа сергер олықтан мұт нормаға тейбет бұлықтақ, индивидуальный предприниматель онына юридическое лицо бұхытынан ұчоққа тұрбатақ бұлықтақ. Бұл норма сақа сергер үйбе бір сыллақ қананды зонамнан арақсалылар. Бұл программа қаддақ. Қасұрттарыққа сөбейден, бастатан тұран ұлыс район ұлықтауқтыры ұлықтауқ администрацияға әбітір жүкіскай қораққа ұлырыр болықтарына округ ұпрапаты бәртейен білсеқтарын нада. Үскетін бұл программаға қапсар болықтарына сашиты әгіні кітті договар төхірсір, онына өріққа үлтір. Договар баттатан баран бігі сайпытығыр керен sop14.ru ден сайтқа социальный контракт ден разделге киренет, эхеге бағарар уйрақытын тылыққытын сөк. Бұл бігіп сайпы тағылынна білген, социальный контракт ден манна программаны бігіге фильтрнан поиск
кәкерім өткір жоқ бүтінсі, олығыр поварден хүрген баран найти дейтақ бітіне, қанны өріқкі ғатыгар, поварғы өртәлері барта тақсар, әбетер организация еден разделгер кейбдіқ бітіне, манна беге ұлыстары социально-экономическай районларынан арар бұп бұт, онны бұл районларға қанны өріқкі ғата барын чугасты керен көрек құтынсі. Олығыр бұл өріқкі ғатыға қанны программа бар еден әме әрен керен көрек құтынсі, манна кенелер адрестара, нөнердері барда бар сайттара. Онтан хабилабит программағытын таллаққытына маны баттыйгыт. Онна записация ден кнопканы ме баттаңыт, заявка үтіққытыннады. Бұ заявкағыт бігеға кәлер, ол заявканы тұтатына бігеге өріқкі ғатыға үлтабыт, кенелер хабәске тақсалар, онна договор ме түрсеқтырыннады. Бұл контактный данный бұт, сайпыт адраға, телепемет нөмірі. Крупской 13 тен улысаға бар бұд коракка, инстаграмы ЦОП, нижнее подчеркивание ЕКТ, онны әме тұтатына сонымнар бігі тағары неге бет. Жа кемне ғоны тоғы өрінелерін адыны, етінне сүбәғыт? Истебәті мәселеге? Кемне ғоны тоғы өрінелерін адыны, етінне қырытық сүбәті беріңірі? Онтым... Үз қайысқаннан социальный контракт берілдері, қолы бұр үлік өтдей үлдер дөңі, қолы бұр тоғары иделері тейбет, әбетер квалификациялары тейбет болылағына, бұ кейі өрінен квалификациятын көтіғын, әбетер әбей компетенция ұлынан үлі бұлуын сөптен. Әбетер қолы бұр бұ кейі бәтін жылатын терінен бағалақ кейі, қолы бұр кондитерскай әрген бағарар, торт астырын хөбілі. Отчығын үкіне кондитер өрігін бағылан баран, бәтін кондитерскайын әрген қолы бұр тәрдетін арынығыр үсті социальны кәрттірағының өрі құратыда үсті көме берілдер. Индирина Павловнатон программаға қанның өріқтір кейден туралар етші. Қылғастық бартында атта аватар ғыт? Аға, сөйіп өдетім, бүгінгі бігеққа сүрбе әтті өріқ қыта программата бар, 500 программа бар. Программалар ұлыс арастар, қолыбор эстетической косметологияттан сағалан, қоппарғы тие программалар балылар. Өрінір бұл жоқтыра мер астар, сыналыра мер астар, социальный контракт үрді білінен өрінір бұл жоға үс өй, сыната ұтып түхіншіға дұлыден. 500 программа бар. Олыққа жаққа бар дейл әргетчін адалақ иделері біт. Отын өсі түгіл санатығын көрәчілер бітігер қанына кейлелері. Бұл бігі сайпыт өйе сұрылған тұрар, sop14.ru ден, оны бұл тағы таққытына өйе социальный контракты ден раздел бар. Ол разделы бұл тағы таққытына, маңның программалар керін көрек құтын сөп. Программы ден фильтрінің көтжан тұғал, надалақ программағатын талы құтын сөп, әбітір өріқ күхатынан талынылы құтын сөп. Бұл өріқ күхалары... Жоңғы табығастақ болуынден социально-экономической районларынан арықсан тұралылар. Етінен талықтырын? Оны тәне үсі бұл маңына дистанционный программалар әме бағылар. Олы бір қоту ұлыс қоларын дистанционный әме өрек ұлыққа сөп. Оны тұғай бұд ұғыны түгі болары құяр сетеменен өрек бет? Оны бұл программаларды керен көрек қанада, маңына қолы бұр формат обученеден, Очысына ден бар болар, әбетер с применением дистанционных технологий ден болуғаны керенгіт қаз бидді программаға барта сұрғылы ғылжыр. Полностью дистанционный болуғаны қолыр бұл дистанционный ден сұрғыта. Олата бұл программаны көйәрнігі өрінек қөптен. Сөп, мақтал, жа әнінін кентемні бұл олыққа жаққан адала иделерден етті бітті. Күн бүгін нұчылы тәқұты вастребованның иделерден әй қанды Тұт жон көрдүйірі деді қағым бағар кейі профессиятыдан тұтылық тақ болады. Ол ғынан баран білін тұт дисбаланс тен көрдік бар. Қолы бұр олыс әлбәқ тұн үшталылар, юристтар, еңін тен көрдік өрінен бітелілер. Ол ғынан баран кәндеке иделерін емей оларып бұтшанлар бағылар. Қас кейттен бәтеттен тұтылықтар дегенен. Ханатын түйірбәкке көтжүйір өренер сайдар болағына, сен бір кәндеке олыққа бәтін местетін болар.
А так плоты этим ди промышленность, биях, хака хригер биях, биях брыгем бут промышленность. Он то ты хайствотан чагар хайдай. Ты хайствотан тугер биях, уксун бахна хайстволар кредитные капери, тун скпкалар, улелиллер. Манна то улемисте те билден турар агаяхсас. Холовор булринг отчёту ланкордака, те отчёт правительство ян тахатиди, холо онна ланкордака, ханга Холор бу мисирхос эттюр кадык бие официальный хурук суриеммит, бу кекке хайскаларнан уренен бипит чондору сопровождение курдук илан бу бахна хайсто болалдарга ринген көмөлөхүн диен ондук такка жубпит. Онгонама пакатун офсетил пак булалик бит. Тоо диетер үлеместетин терийи ти хайсто тер гархан соос. Маннатун бете бахна хайстовары болар жондор билигин үлехет үлелах курдук көстөмө жаллар. Он то тыга кистеле хох кдык улеттер барды боллагына официальный атан регистрациялап атты. Мен то билине канада. Он то кайскатта дигенен то ушталлар брастар ден круг биха бастыре баванне. Бу хас аңардас колобур эти быйыл дорубе глади. Дорубе сылынан ярмарка ытылды бута коту. Улага барым багалактарга олоннотон коту условияттан куттанандар кдык эдеддерин барбаттар. Он то буттугер Улемисте тиге тут ангардас дорубе харастабулун ланкорде хабу кату, уанда промышленный улустарга брашта тибеттер. Ула ангардас нерюнгирига брахаджу бутер нерюнгири балыгатер сюштен такка брашта тибет. Поликлиникага, балур кургула суташне гуле лиллер, поликлиническая тюр хамнахым гуналлар. Ула та учат уксун кин сиргеталахар ди. Учат кин сиргеталахар, это билден турар кин сиргеталахар, баллади. Он оттон чугас улустар боло де? Чугас улустар. Ото халор бихи жомбут ақсанын ланкордық бүтіне жомбут аңара, бұл хақахерин аңара сақахерин кейнер олырды ажи. Бұл күскай коракка, оны чугас улустарға. Онтон түхенен бұл күті деке жомбут ақсаны ғаян ехер, онтон вакансия бұл болан, абырод бұл қастағаны районунан, промышленный районунан олны хаттаға де. Олығын болады бұл промышленный тәрелтелер атын сирттен вақтағайын жонлар ұланы қалалар, дейені қалалар. Оты сақаларға, конечно, местный кадр промышленность программы үлелер. Оңғынан баран бияқа ұры тұқпыт, менталитет бұт ұры атын соғыс. Үлелер жонлар балылар, оқ болбадақ. Оңғынан баран бары, оны көхен барар тұннады бұт, оты көхен барар бұламыт соқ күрдік болады. Олен оты білден тұрар, бары Олықтақ, оларар сетбетігер үлеместетін тәрігерге бұттер үлелек бұтын ады. Жолықтақ. Сөй бияқы көрөтші бітерген кәлі әстебет? Үтек кейінен саңарып? Үтек кейінен. Сөй бұйтығыт? Мен үйтәргім абығын, хеті вақтылы үлет жағығыр. Сөй бұнны? Мен подземнай тұғым бар, өреннағым не. Проходчик кене бар, вона подземний тугум горна робоча кене бар. Ану вона вона дельгехом багара вон, вончанга боло кирегата. Вону бар тегер стажко дюдле, кирегати вон дагане. Сеп, а чо тугару іти гид? Ану іти, мін бахта вінен кирегати вон бо. Оді холобур нірін кирега бар, дах, вона постоянна гала гати вон ладді. Іти гид, а сьо тегу чопчулан берінгара бахалста? Оно ходаками ходи. То бу самое лохан тебе это любит проблема. Ведь именно мне программа хангатыга репетимди. Олу сельбах ярмаркалар ыталлар, стаж көджүлер. Стаж көджүлер, онан стаждары хоқ болан сатан үләге беттер. Манна то стажировочный площадка дегенен әлбәқ тәрелден нада. Аны қалуыр промышленный тәрелден үгітті кәпсеттаққа жонлар тәрелттек кердір қайыз жаллар, көхөз жаллар. Олығын боланы кімдіған атын тәрелттаға анаған жону өретен бағар бат. Білден тұрар бұл опыты қоқ кейіне үләғаллаққыны кейіне өретек қын нада бола. Аны
тип бульдозер, погрузчик, инеттюгер, нахай ырхан сыналах техникалахтар. Гиреттюнен онтон куттаналар. Олар опыта вахкей, олар дағына аджатан кебихе, хаян кебихе ден. Эппетнес, аны техника безопасности олыс кытанықты турар промышленный тереттелерге. Опасный была, дегенен барда, опасное производство, опасный тох, үле. Онын оттон подзем, гарнорабочий подземный холовырты колмардарга бар. Шахталар киндерге балдар. Сөп киндер күдік постоянно үлекен адиялар. Білігін дағаны бұ бігі үйретер бітігер, маны нерінгерге келен оларар бұлан нақчонлар үйрете бітігер. Якут угал открытай карьер, киндерге бақытта бар. Оғына ман төймекін білден тұрар постоянно үйге ордық надиялар. Оны оттан бұ күндерге бігі Иркутской областканан тоқ білдерді біт, конкурс білдерді біт. Оны тоқылабыр олық идете хуақ, онына бақытаға үлелен бағалақ чонларға. Бұ бәғәңгеттен конкурс білдерін патсобыны рабошедері қомуен әрәбет. Сөп бұлырын бұл манда біхек күйіз біхентен таққа кейі чайындағы барын әләбеттері. Бұл манда қомуй бұл бұт. Манда оттон тоға тәлбәқ кейі бар бұта дейді болаққа, тоға жетер кендерге опытқа үрде біл соғады. Білім болағына бұл Кавыктинская нефтеконденсатное месторождение деньги Иркутской области. Оз же терелтебит хомуяр. Онын оттон онны киден подсобной рабочейнен үлелен бағалақ жоннор. Центр занятости кәлен документын берекетін сөп. Дебилден тұрар беребекке ағағат, онны бұйылғы сүрін дебилден прививкалақ болықтақтыр. Аны ола білден берді. Аға, бұлырын бұла қолауыр обсервация ден бары, үкі неделі обсерваторға сұтан баран барар әтілер, бақыттаға бұйыл болағана прививка тұттары. Әбді бұғучу бұғылақ болықтақ. Бұғучылақ болына. Зоту обсервация қоқ, қолауыр әхе жону мұнияр болақ қытына, бесе чартырынан Иркутской областке жебі түніп түрі қалап өттеді болықтақ. Оны тағынан бетоншектар надалар, бетоншек қамнаға сүйіс онтығынша оны соппардарға надалар. Соппар қамнаға сүйіс онтан сүйіс төрден әділі. Олғынан баран соппарға тахограф нада, оны тұ опыт нада. Атақ подсобнайға қолуыр әдер олаттар ең бұлырын үлі әбіттері, сөбілі әбіттері, онтан ол кәнеттенті томпоға ең Нижданинскайға ең әбі дәлші бақтанан үлі Беребіт бітірі чүгағаты, түмікке жа тоққа болғанты ұруы әтігіттей. Тоқ тені тек қанады. Бұ жон бәйтін дұқудың үрдетілігер қайындағаны үлігіктек, оны бәйті әбізәтілісті бәлінден құлығыра. Бұ ғыздарсты өкеметіне бұл баққа, бұ тоқ парк үйім бартын ұрын тұр. Үйлерағы ұлан, профессионалан бұл үлігі кейі бәйті жүлі қоқтақты. Оны қолуыра қаяндағаны үйлерінің еқітімнады, қаяндағаны үлігітін бұл ұқытынады, оны дұқы құтымды тектінады, деді құмағын. Сөп, Мақтанабын, Афанасий Васильевич, онына Инделена Павловна бүгін беребетері ғалжыттабы күтігар, үлігітігар өссі дағаны үрдік сетихелері бағарабыд. Көрсек қадері. Сөпте беребет бітірі чүгағата, онын оттон Андрей Михайлович аяқа түмік тұлы беремете, туғы әбен әтейті кетті, туғы қателі бәкке қалылай бүгін. Бұ марын ұйтік бейбет көрәтчүгі анан шыба беремете, әпікәділі бұ марын әтілі бүтін күлдік проконсолидация жән проекті кені күттің ұлынша, навақту читының сәтточка рөф тенге кейлен саяққа қалыларын, кенеға тұстағы өлхәттер қанды үйлі барын кенеға сөбеләнің маған беріқтері. Онтан әбі бәм тұз әтейвін әтейхім маруын қолуыра. Бастан бастық үлі оларға күдікті ұрғаттада. Әпетін күддік құрық тәрітті жағалтата бағаттар кене опыт көддір, стаж көддір, оны маңы хатықтақын, ене хатықтақын дейілдер, оны бастықы қамна сен бір қыра болар. Сен бір әддетіне бәлім болуқына да, қара қамнастан сағылан, ауыжы опыт ұлан, сайдан, бартын сатыр болан, оны бейді қамнас олады әден, оны бәлім болуқа ден әтебі. Нені әкен тебіна? Әсіп, өттін, әтем өте бұйыл, аңардыс бұл пандемиянын ең себәсіттен жарқтақ болу сұлыс бөлетігер, үлеті хуақ жон проблемаларға ұрлақын болғымты ұрылынна. Оның ұттон бұры программа бол батақ қастағаны кәкке программалар балдар. Қолы бұр бейіқа стимулирование найма работодателі еңен деніме программалар балдар. Оның ұттон маңны күттан түгені үмітші тұтпаққа үйеренен
бар бу холобур биги бебит өттү бүттен эмети терилтелер битин кытта ситерүл элекпит. Анын оттун сайт бытыгар эмети хара турабыт. Информация олохулария турар. Билигин бу манды кидерлерге үйретебит. Багар оту егар ары идеолария. Анын оттун биги официальный сайт бытыгар работавьякутии.рф ден нутчалы хуруллар сайтка кирен көрөкөтүн сөп саңа хондундары анын оттун инстаграм страница бытыгар. Сызын нижнее подчеркивание Якутия ди. Умана кирен көрөкөтүн сөп тенин рабыт. Анын оттун багар ыкпыт эте көрөтчүлөр битигер. Кытанык дорубияны, дорубия сылынан. Уанна каханда санаагатын түхеримен, индики хоту бара турун, сайдда турун, ден этихпен баарабы. Онтоти, хойтан холбамут көрөтчүлөр син бир элбахтара болу, онуттон бүгүнгү тема бытынан өссө кылгастыгеден бери кайын, чопчулан, мунак сер ыйтылардак боллактарына канна баран билселлери, уанна бу кылгастыгети программалар буттугунан өссө. Бу бүгүнгү передачага демография национальный проект нөңө үрөк туунан уну социальный контракт туунан кепсетибит. Анын оттон биз сыяктын баарар боллакытына бийека колобур жарыктаак болуу кийтигер кас бирди улууска районга коракка филиаллардаакпыт. Бу маннаты төлөпөнүнөн биз сыякатын сөп эбетерите официальный сайттар бытыгар, официальный инстаграм страницалар бытыр кийлен биз сыякатын сөп. Онотон кандык багар обращенияны бартын син бир көрөбүт. Анын сайттан өңө обращение келген сөп, страница бүттөн өңө келген сөп, түлпөйүнөн дагы электронный почтанын эме келген сөп. Колобур те сайтка кирен кас бийди бу филиал, представительство электронный адрестары барда бар. Онтоти каачактаагы эмне вопростаргар? Каачактаагы вопростаргар оту биги трудоспособное население дени кыттылелибит, жарыктаак болуу кине. Олата уанагын толбут, уанна пенсияга таккалек. Билин отто урут, конечно, би биен жакталарга биен састыра, эрдөңгө биен бес тилетибит, олгама билиген оттон пенсионный реформа кандиттен арастан таккар болактара ди. Онотто пенсияга таккалек жону кытта үлелейбит. Очана эти сүрүн каачактаагынар бы эти тинди. Эти. Өссө тугу эбен эти эти кетей. Барыта тилинде быгыла. Барыта тилинде, бу программа тугунан барыта тилинде. Ото олус үчүгө берилибит, батта бу маннык жалханнак уягаттон кихи барыта үлелеак болукта, иделеак болукта, үрэхтеак болукта, оноттон бүгүн ылжыттарын бары даганы эттилер тындылар агай. Батча кыык берилерин туханан каалын ден, оноттон үрэнерге, үлелерге кахан даганы коют болбада, онон күндүк өрөөчүлөр оттон бүгүнгү берибит кыржык тухалаак болбутай болуу ден олус эренебит. Көтүппекке көрүн биги берибитиң чеген чепдик сылжың аныгызга эфирге көрсөк каделе.